Ellos van a ser los encargados de hacer nuestros efectos de sonido. Así es, sí. Usted, caballero, va a hacer los efectos de sonido que yo solicite y el caballero va a hacer los efectos de sonido que mi compañero solicite. Espera, algo raro le pasa a mi palo de evolución. No gusta mi clamor, amigo. ¿Para qué lo usas? Bueno, no importa. Ahora voy a usarlo porque, ¿sabes? Mañana tengo el torneo más importante de mi carrera. Si no logro invocar ese hoyo en uno, estaré totalmente destruido moralmente. No pongas tanta presión en tu carrera, no suenan tus músicas. Cada vez que digo destruido moralmente suena música, escucha, ¿ves? Escucha de nuevo, destruido moralmente. Pero no importa, yo te he enseñado todos los trucos de el golf. Estas pelotitas se las llevó el viejo. ¿Y sabes qué? Voy a sacar un arma. ¡No! ¡Un aspirador! ¡Te voy a aspirar todo! ¡Aspiramos! ¡Por suerte yo tengo mi super raqueta! Una viene dentro. Y te voy a pegar con mi raqueta dentro. Te desafío a lo que tú no sabes. Te voy a desafiar a jugar al ping-pong. Oh, está bien, voy a aceptarlo. Espera que aprieto este botón y sale lo que me sale el ping-pong. Observa cómo se arma. Aquí está la mesa. Te faltó la red, ¿sabes? Voy a poner la red. Y el gato pusiste. Ah, ese tuvo. Bien. Puse campanas a los costados. Las raquetas, pero recuerda, errar es humano en boca. Exactamente. Vamos a jugar, amigo. Yo tengo mi pelotita que no se la va a llevar nunca el viento. Escucha. Vamos a ver si tengo manchas en los bolsillos. Ahora te digo que al baño ya, amigo. Siempre que haces caca. No puede ser. Yo siempre me sobran los mocos. Me voy a buscar en auto, ¿sabes? En la cocina. Está bien, pero antes tenemos que cerrar la mesa. Sí, vamos. Bueno, ¿sabes qué? Creo que hemos logrado lo que querías. Cuando cerré la mesa me di cuenta de que el poder interior está en mí. De que puedo ganar el partido mañana. Música melancólica. De que puedo ganar el partido mañana. Tengo un solo ringtone. Mañana podré ganar el partido. Podré triunfar. Y realmente, por fin, podré invocar. Bien.